So sizofunda, bazalwane, kuLuke chapter 2 scriptures, Luke chapter 11 verse 14 and 15. Ngizofunda nje English kuphela in the interest of time. It's already almost 12. Hallelujah. So Luke chapter 11 verse 14 and 15, and then ngizobe sengifunda hallelujah. Amen. Ngizobe sengifunda no Luke 13 verse 10 to 17. So it's Luke chapter 11 verse 14 and 15 and Luke chapter 13 verse 10 kuya verse 17. Amen. Ngifunda nge-New King James Translation, and I greet those that follow our services on TikTok and on Facebook as we are live on those social media platforms. Amen. So lifundeka kanjena lana, starting with Luke 11. And he was casting out a demon, and it was mute. So it was when the demon had gone out that the mute spoke, and the multitude marveled. But some of them said, "He cast out demons by Beelzebub, the ruler of the demons." Hallelujah. Kulento engifuna uyibambe la, bazalwane, he was casting out what, bazalwane? A demon. And what was mute, bazalwane? It was a demon. Hayi bazalwane, yilokho yiko lokubhalwe la. Akakhulunywa ngomuntu la. Jesus was casting out a demon. And leli demon ayelikhipha laliyisimungulu. As a result, iye demon eliyisimungulu nomuntu elalingene kuye waba yisimungulu. Hayi bazalwane, ngifuna nani? Ngifuna ni-understand umsebenzi wamademoni. Because kunezinye izinto nina nibona ukuthi i-biological. So this person, the young boy, had a demon, and the demon laliyisimungulu. As a result, naye wayeseba yisimungulu. Uma selikhishiwe idemoni, waseyakhuluma obe yisimungulu. Hallelujah. Niyayizwa kodwa, bazalwane? Akwenziwanga izinto eziningi, akwenziwanga healing nani nani. Okwenziwa nje ukuthi kukhishwa ini? Idemoni. Niyangizwa kodwa, bazalwane? Mase kukhishiwe idemoni, umuntu wasenze njani? Waseyakhuluma. Kunezinto ezidemonically orchestrated ezimpilweni zenu. But nina ngoba lezo zinto zinama diagnosis, akinaye lo. Uma esenedemoni elimenza angakhulumi, uzoyithola i-diagnosis kwadokotela ukuthi uyisimungulu yena. Hallelujah. So this practitioner called Jesus Christ was doing the work of his Lord, and he met this young boy. He did not say, "No, I don't know what to do now. You are mute. Go to the doctor, go to the hospital." But he did his job as a practitioner. He cast out a devil. And the one who was mute did what, bazalwane? Spoke. Now the question is, was the doctor going to be able to cast out the devil especially? No. So which means this person would have been mute forever. In other words, there are people who are mute because the doctors cannot cast out devils, but they need spiritual practitioners who will cast out mute spirits, and those people will speak. But in verse 15, some of them said, "He cast out demons by Beelzebub, the ruler of the demons." That's the accusation he got. Hallelujah. Ukuthi ukhipha amadimoni ngani? Ngenkosi yamadimoni. Now let's go to chapter 13 from verse 10, because that was a young boy with a mute spirit. Now he was teaching in one of the synagogues on the Sabbath, and behold, there was a woman who had a spirit of infirmity for 18 years. Niyazwa, bazalwane? She had what? A spirit of infirmity for 18 years. Hallelujah. Now, let us understand, whilst we are still on the scripture, ukuthi in simple terms, what is infirmity? When you go to your English dictionary, they will tell you, I'm not talking about the Bible now, your English dictionary will tell you ukuthi an infirmity is a weakness in your body and mind. That's a definition of infirmity. It is a weakness in your body and mind. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So it's a physical, the infirmity is the physical and mental weakness. Hallelujah. Amen. It is a physical and mental weakness. So now going back to the word, and now as he was teaching in the synagogue on the Sabbath, and behold, there was a woman who had a spirit of infirmity, which means she has a weakness in her body. Hallelujah. For 18 years. And was bent over. Wayesegobile lo wesifazane. And could no way raise herself up. So ngamanye amazwi lisho ukuthi wayegobile, kusho ukuthi mama wayenesisimo, mhlawumbe wayehamba kanje. So kodwa wayengasakwazi ukuthi uyayibona loo nto. So wasekuthi noma uyafika esontweni noma uyafika kuphi uhamba kanjani, uhamba kanje. Kwenzakalani? Wahlangana nepractitioner egama layo linguJesu. Hallelujah. Ayimthumelanga ndawo. But lithi iBhayibheli verse 12, but when Jesus saw her, he called her to him and said, "Woman, you are loosed from your infirmity." And then verse 13, and he then completed the work by laying his hands on her, and immediately she was made straight and glorified God. But the ruler of the synagogue answered with indignation because Jesus had healed on the Sabbath. And he said to the crowd, "There are 6 days on which men ought to work. Therefore, come and be healed on them, and not on the Sabbath day." The Lord then answered him and said, "Hypocrite, does not each of you on the Sabbath loose his ox or dog from the stall and lead it away to water? So ought not this woman, being a daughter of Abraham, whom Satan has bound, think of it, for 18 years, be loosed from this bond on the Sabbath?" And he said these things. All his adversaries were put to shame, and all the multitude rejoiced for the glorious things that were done by him. Amen. Father, we thank you, we bless you for the reading of your word. We pray, Father God, that you may speak to us once again this day, Nkulunkulu wethu namandla onke. Speak your heart, Nkulunkulu wethu oyingcwele, unto the church. Build an atmosphere that is conducive for you to work. Build an atmosphere that is conducive for you to move. Build an atmosphere that is conducive for you to heal. Build an atmosphere that is conducive for you to cast out devils. Build an atmosphere that is conducive for you, Nkulunkulu wethu namandla wonke, to deliver, Nkulunkulu wethu namandla wonke, everybody from bondage. Nkulunkulu wethu namandla, I take into captivity any spirit that is not of yours. In the mighty name of Yeshua HaMashiach. Nkulunkulu wethu namandla wonke, that Lord, you shall work. Nkulunkulu wethu namandla wonke, and speak unto us. Nkulunkulu wethu namandla wonke, in the name of Jesus Christ, we thank you, Lord. Amen. So the title of my message today, I don't know whether there's something engayithandi kahle phuma lapho. Amen. So, I just want to share the message, bazalwane. The message of today says, "Forcefully advancing the kingdom in the midst of opposition." Hallelujah. Ake sisho sonke, we are forcefully We are forcefully advancing advancing the kingdom the kingdom in the midst in the midst of opposition. of opposition. Now, in the two scriptures that we read, into ecommon is that there was a demon. Hallelujah. Amen. And number two, after there was a demon, there was sickness. Hallelujah. Amen. I will repeat again, bazalwane. In the two scriptures where Dr. Jesus met these people, there was a demon. And then consequently, there was a sickness. Kusho ukuthi ngamanye amazwi Because the actual diagnosis of the problem was the demon. And then, the result of the presence of the demon was sickness. Hallelujah. Amen. And in both instances, Jesus did not worry about declaring healing, but he worried himself about casting out a demon. He knew that automatically when the demon was cast out, there's going to be healing. Are we together, bazalwane? Amen. If you notice, in the past Sundays, since January and February, I've been hitting this line about the power of God. Hallelujah. I've been reading you scriptures, whether it's Jesus or the disciples healing and delivering the sick. I've been on the mark about the vision of this church and the need to set the captives free. Hallelujah. Amen. So, ngamanye amazwi, there is an atmosphere that is building. The word is building the atmosphere. We might not see it now. For us, singabona ukuthi there is nobody who's been healed. There is nobody, but there is something that is building in the atmosphere. Amen. So, uma izwi liwa, God does not repeat something kungenasidingo. Amen. UNkulunkulu akayiphindi into kungenasidingo. So uma ubuka God is at work. Kunento uNkulunkulu ayikhandayo. There is a foundation that is laid, and one day suddenly there is going to be eruption of miracle signs and wonders. But there must be a foundation. A master builder must build a foundation. So you cannot rush to miracle signs and wonders without building a foundation. You cannot build a house that is going to stand without a strong foundation. You spend more resources building a foundation. And when you build a foundation, it is like there is nothing that is going to come out of it. If there is nothing that people see, there are no walls, there is no roof, there are no doors, there are no windows, but the foundation is laid. Hallelujah. Amen. So there is an atmosphere that is building, Darabam. Hallelujah. Hallelujah. There is an atmosphere that is building, Darabam. Hallelujah. So to us, in our minds, there might be, ukuthi, "Hey, why are we obsessed with the power of God? Why are we obsessed with the vision?" We cannot not be obsessed about the vision. Because we are here because of the vision. If there was no vision, there will be no us. If there will be no vision, we will not be gathering. So we must be obsessed about the vision. Hallelujah. Because it is what is tying us together. We are not here because of Tumalo, but we are here because of a vision. Amen. Hallelujah. Amen. Now, Jesus meets this young boy. When you read the same passage of scripture in Mark chapter 9, it will tell you ukuthi it was a young boy whose father said, when Jesus asked, "Do you believe that I can heal him?" And he said, "I believe, Lord, but help my unbelief." Hallelujah. And then he cast out the devils, and the disciples had failed to cast out the devil. And Jesus said to his disciples, "Oh, you of little faith, how long must I persevere with you?" And then he said, "Bring him to me." Hallelujah. Hallelujah. And eventually they asked him, ukuthi, kwenzeke kanjani kuleli demon liphume ngoba sizamile? And he said, "It is by prayer and fasting." He said some things will not happen except through prayer. Hallelujah. Amen. So now he meets this young boy and he cast out the devil. Hallelujah. Amen. Because casting out devils to Jesus was part of his duty. Wherever he was passing, when there are devils, he will cast them out. So he cast out the devil that was mute. The devil will plant demons in you that are mute, that are deaf, that are whatever the case might be. And lokhu ayikho lamadimoni kubonakala kuwe. Thina sesibona wena sithi loyana akakhulumi. Thina sesibona wena sithi loyana akezwa. Hayi ukuthi yini idemoni elitshalwe kuwe. Odokotela bazokudiagnose bekutshela ukuthi awuzwa ubona kodwa ngeke bekwazi ukukusiza. Uyoze ufe ungaboni, bethi ayikho into engayenza, ayikho into esingayenza, it's a diagnosis. Hayi, ikhona into engenzeka uma ungabe ungazi ukuthi kunoJesu okhipha those mute spirits. Hallelujah. Amen. Hallelujah. What you have accepted as your permanent situation is not your permanent situation. Hallelujah. Amen. So bazalwane, we are advancing the kingdom. Amen. And as we advance the kingdom, we must uproot and tear whatever is planted by the enemy in people's lives. We must uproot and tear. The kingdom cannot be advanced kodwa kunga-uprootwa impande ezitshalwe uSathane empilweni zabantu. Ah, Nkosi yami. For us to advance the kingdom, we must uproot and tear. Kufanele kube nezinto esiyisibulayo. Kufanele kube nezinto uSathane aseyitshalile empilweni zabantu, siyisibule lezo zinto. There ngalena ku Luke chapter 13 uhlangana nowesifazane obe ne-infirmity for 18 years. Ese unomoya, iBhayibheli liyachaza ukuthi she had a spirit, and that spirit made her to bend over. And she could not pull herself up. But she met Dr. Jesus in the synagogue right when he was teaching. I believe she has been in a synagogue for a number of years, but Jesus had not yet arrived. Hallelujah. Maybe the Pharisees were preaching as well, but the one who understood the assignment had not yet set his foot on the synagogue. Hayi bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. In the synagogues, if singakafiki, kumele sifike. We must make an appearance. Sifike kuma synagogue. Sifike thina esithwele lokhu Jesu akwenzayo. Mase fika udokotela uJesu umbizela kuye. Uthi, "Woman, you are free. You are loosed." Shula members ubeboshiwe. Uthi, "Woman, you are loosed and you are free." And then in chapter 15 uqedela indaba ngokumbeka izandla. Hallelujah. And lithi lo wesifazane waphuma umoya, waqonda same time lo wesifazane. Because kwase kufika umuntu understand the assignment yakhe. Kwase kufika umuntu, i-assignment kaJesu kwakuyiyo le vision yethu. I-assignment kaJesu kwakuwu-advance umbuso. Yingakho iBhayibheli kuMatthew chapter 4 lithi wayeshumayela ivangeli lombuso. Hallelujah. Wayeshumayela ivangeli kuphi bazalwane, bazalwane? Lombuso. Ah, Nkosi yami, wayeshumayela ivangeli lombuso. Lisho njalo kuMatthew chapter 4 verse 23 and 24 ukuthi wayeshumayela ivangeli lombuso. Hallelujah. And mayeshumayela ivangeli lombuso ephulukisa abagulayo, ekhipha amadimoni ngoba wayenze i-assignment yombuso. Sibambe yona lento bazalwane. Sibambe yona, hayi bakwethu, sibambe yona. Sibambe yona lento uJesu ayizela ukuthi wayezo-advance umbuso. Asishayanga eceleni bazalwane. Sihlezi kuyo le assignment yokuthi wayezo-advance umbuso. Hallelujah. Lithi wambizela kuye wasesethi, "Woman, you are loosed from your infirmity." Hallelujah. Uzombona wayebhandiwe. Uyasho lapha mase sifunda kulama verse esigcine ngawo from verse 17 ukuthi nisho ukuthi lo muntu, ngoba nakho nje isabatha, nisho ukuthi lo muntu oboshwe uSathane for 18 years akumele akhululeke na? Hey, kunabantu ababoshiwe okumele bakhule, nathi kumele sikhululeke nasiboshwe. Imagine, for 18 years uboshiwe, but in one minute waba set free. It does not matter how long have you suffered, but in one second you can receive your freedom. Hallelujah. In one second you can receive your freedom. Now, I just want to, you said, ititle yami, "Advancing the Kingdom in the Midst of Opposition." Jesus had a vision of advancing the kingdom, but he was finding oppositions everywhere. So in both scriptures we read, starting from Luke 15, he was told ukuthi usebenza ngamandla amadimoni. That is an opposition. Esolwa abantu bezenkolo, hayi abantu abangekho kwisinagogue. Kuthiwa umbusi. Ah. So what kwathiwa usebenza ngamandla amadimoni. Hallelujah. Enze okuhle. Kwanga-celebrate ukuthi umfana obengakhulumi seyakhuluma, baba offended abantu, bathi usebenza ngamandla amadimoni. Kumele nazi ukuthi uma u-advance ukubusa, abantu abezoku-celebrate. Ngisho ngasukuma ishosha kuzoku-celebrate, kuzothi usukume kanjani, nibuyaphi, nisebenza ngamandla amadimoni. Akufanele ulindele ukuconywa, kufanele ukwenza umsebenzi kakhulu. Imagine, kwakumele kube nenjabulo, ingane lokuyizela ingakhulumi, but akujatshulwa. Ngicabanga nokwajabula umzali wayo kuphela, but abakholwayo nabafundisi baba offended, bathi hayi suka, nathi kade kwasasasishumayela kodwa sikaze sivule imilomo yabantu, usebenza ngamandla amadimoni. Uthi uJesu la ngingafundanga khona kulungile. Uma ukuthi uSathane ulwa noSathane, shule ziyawina kaNkulunkulu. Uma ukuthi uSathane, njengoba nguSathane ngikhipha uSathane, hayi shule ziyawina ke kaNkulunkulu. Hallelujah. And then in Luke chapter 13 nakhona wathola i-opposition. Kwasukuma umbusi wesinagoge lapho, isikhulu, umpriest omkhulu wesinagoge, wathi no, let the nonsense le. Wathi sinazo iy'nsuku eziwu-6 sokuthi abaphulukiswayo beze lapho bezokuphatha, hhayi ngesabatha. Ayenziwa lento, uphula umthetho, akwenziwa ngesabatha lento. Wathi uJesu uyi-hypocrite, wathi uyi-hypocrite wena, imbongolo yakho uma ngabe iboshiwe iyomile, angeke uyikhulule ngoba nakho isabatha, ubona izofa manje, kuyoze angeke uyikhulule. Lithi iBhayibheli izitha zakhe zonke zathula. Into ezenza ukuthi ithule ukuthi zabona ukuthi ngampela ngayikhulula noma kuyisabatha. At one passage of the scripture, abantu babem-accuse ngokusindisa abantu ngesabatha. Wathi hayi, ngingahle nini, wathi I am the Sabbath, mina ngiyisabatha. Kusanda ukusho kwakungumfanekiso lowo, yimini isabatha. Hallelujah, imini isabatha. So he faced accusations. That is why ngithi advancing the kingdom in the midst of accusations. Kumele kumelelwe nawe kodwa fudula umbuso. Kumelelwe nawe SFMI kodwa fudula umbuso. Kumelele nawe mzalwane kodwa fudula umbuso. Uyobona kahle ukuthi uyawu-advance ngaphela umbuso uma sugxekwa. Uma ungakagxekwa ko-advance umbuso. Uyobona kahle ukuthi u-advance umbuso uma su-accuswa, because ama-accusations la uJesu ahlangana nawo, kodwa akasukanga ecebeni likaNkulunkulu, akusukwa kwi-assignment, akusukwa kwi-assignment, akusukwa kwi-assignment, akusukwa kwi-assignment. Yingakho washo kuJohn chapter 9, lo wayekade emsizile engaboni, wathi mayebuza ukuthi wenze kanjani umuntu, kwathiwa lo muntu lona usenza ngamadimoni, wathi angazi, but engikwaziyo ukuthi I was blind but now I see. Yena lowo nithi unamadimoni, mina nina kade naningishumayeza yonke le minyaka, niyangishumayeza kulokhu kungaboni, kodwa kufikele lona madimoni, but sengiyabona manje. Hallelujah. We must advance the kingdom. We have the assignment, bazalwane. It seems like it's too huge, it seems like ingaphezu kwethu, kodwa we have been equipped, we have been equipped, bazalwane. The kingdom citizens have an assignment, and that assignment is to set the captives free, the captives of demons, the captives of sickness, the captives of struggling. That is our assignment, bazalwane. Hallelujah. That is our assignment. Hallelujah. That is our assignment. We will face oppositions, we will face accusations, we will face persecutions, but we must keep our eyes on the prize. You never move from what you are called for. We'll never be understood. We are not looking to be understood, but we want God to say, "Well done, faithful servant." We're not looking for approval. We're not looking to be celebrated, but we are doing the work of the Lord quietly. And the work of the Lord starts by laying the foundation. Even if there are no miracles that you see, laying the foundation, do the right things. If you must lay hands on the sick, lay hands on the sick. If you must do declarations, do declarations. Even if you don't see any evidence, but suddenly something is going to happen. Hallelujah. But kudingeka i-faithfulness, faithfulness, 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 consistency, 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 persistence, persistence. Hallelujah. You must be consistent. Keep on hitting the lane. One day I made an illustration in one of my books, I think in my last book, that I've authored, that says we walk by faith, not by sight. There is where I made an illustration and I preached about it here. Ukuthi when we watch cricket, thina sibuka i-cricket, kune-bowler, iphosa ibhola ngandlela thile. And uma iphosa ibhola uthola ayi-succeed, lo batter uyashaya, ushaya u-six, but ayishintshi. It keeps i-lane and length. Hallelujah. So la i-lane and length, noma bemshaya akashintshi ngoba uyazi ukuthi hayi, very soon I will achieve results. I said the soccer team in a system might play 4-4-2, idlala 4-4-2. They create chances, they miss all of them. Ziphenduke ku-0-0, be-create 20 chances. Kodwa coach afika athi, "Well done, my boys. Keep on doing it. The mere fact that you are creating chances, something is going to happen." Mayiphindela nge-second half, iscore 5 goals, wine ngo-5-0 with the same strategy ebesibonakala ngathi asisebenzi nge-first half. Consistency is the key. Hallelujah. Consistency is the key. You might be talking, bashumayela ngamandla, bashumayela, but akwenzeki lutho, akaze sizwe kuthiwa kwenzeka i-miracle kulela sonto. Consistency is the key, mntakababa. Before you enjoy miracles, you must lay the foundation yezwi likaNkulunkulu. Because there is no miracle you are going to achieve ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. That is why the Bible says in Mark 4 verse 23 ukuthi he went into synagogues and he preached the gospel of the kingdom. Then in verse 24 it says he cast out devils, he healed the sick. But first things first, akazange avela cast out all devil without preaching the gospel. He preached the gospel first. Hallelujah. He told them ukuthi there is healing. Kungabonakali healing. But he laid the foundation through the preaching of the gospel. Hallelujah. Amen. Through the preaching of the gospel. Some of the things you are suffering from are demonically orchestrated. And unless a demon is rebuked, you will struggle. Unless a demon is rebuked, medical staff will struggle. They have no capacity to rebuke the demon, but you have the capacity to rebuke the demon. Even when you've got the capacity to rebuke the demon. Your pastors have a capacity to rebuke the demon. And once the demon is rebuked, suddenly the doctors will say, "We don't know what happened. We don't see any problem anymore." And you know it was demonically orchestrated. There are people who are mute today because there is a demon behind it. There are people who are deaf today because there is a demon behind it. There are people who are blind today because there is a demon who is behind it. That is why Jesus says in Mark 11, when they sent disciples to ask, is he the Messiah or must they wait for the other? He says, "Go and tell John all what you have seen and heard. Tell him what the blind sees. Tell him that the deaf hears. Tell him that the mute spoke." Because that was the assignment of Jesus. That was the assignment of Jesus. Sometimes he will cast out a devil or heal somebody passing by, just passing by. Passing by in Matthew 9, verse 27 to 30, they say, "Hey, hey, David, Jesus, son of David, have mercy on me." He says, "Do you believe I can do it?" They say, "Yes, Lord." He said, "Your faith has healed you." And they receive their sight. He meets Bartimaeus in Mark chapter 10, from verse 46 to 52. He cries out with a loud voice, "Jesus, son of David, have mercy on me." He says, "Your faith has healed you. And it is done." Hallelujah. In a matter of seconds, it is done. He's walking past through, going to Jairus' house. First, before going to Jairus' house, he's just going somewhere. And then Jairus comes and kneels down, ubamba isicathulo sakhe, uthi, "Ha, kunendodakazi yami iyagula ekhaya." Uthi esathi u-attenda lowo nangu wesifazane onomopho uyaqhamuka khona lapho esethi uqala uya kwaJairos, uthi hhayi, ubamba umphetho wengubo yakhe, uqala ukhuluma naye, uthi, "If only I can touch the hem of his garment, uma nje ngingabamba umphetho wengubo yakhe, ngiyaphila." Usho kuye, she spoke to herself. Uverse 28 usho njalo kuMark chapter 5, uthi, "For she spoke to herself and she said, 'If only I can touch the hem of his garment, I shall be made whole.' And she acted on her words and she touched the hem of his garment and she was healed immediately." The Bible says immediately. Some translations say straightway. Some translations says suddenly. She was healed. He was just passing by. It was not her time. But the faith changed the equation. Ukuthi attend to me. Hallelujah. And God cannot ignore a person of faith. Even if it's not your time, even if it's not your, but your faith will draw his attention to you. And then he finished that work, no time to rest. The practitioner is at work. And then he went to Jairus' house. He was followed by John and Peter and James. And he's going with the father. Uma esefika laphana, before aye lapho kuqale kufika izisebenzi ezimbili zithi, "Awungabusaya, master." Lithi ungabusaya, akasekho lo mntwana. Uthi yena, "Hayi, asambeni." Uthi ungathuki. Uthi, "Only believe." Uthi nje khona. Uhamba uyakhona, usezwile ukuthi usefika. Uma efika lapha khona, ufika abantu bayakhala, ixuku ziyakhala. Ufika uthatha uJames noPeter noJohn nabazali bengane baba u5, uyena owe6, ungena nabendlini. Uphinde uthatha ingane manje, unyukela nayo phezulu, uyabashiya nabo laba bawu5, unyukela nayo phezulu, ufika uthi, "Thalitha kum," okungukuthi intombazane encane, lithi sukuma wakho. Lithi iBhayibheli wasukuma wayefile, wambuyisa, wampresenta kuma wakhe ephila. Wathi before akwenze lokho, uma efika, wafika wathi, "Hayi, ningakhathazeki, ulele." Bamhleka lesi sixuku, bathi uyahlanya. Wasevele eqhubeka yena nalo msebenzi wakhe, waphila umntwana. Hallelujah. Because the practitioner is at work. Usemsebenzini, usemsebenzini. Nangu lapha encwadini kaLuke, uyahamba, benginifundela yona the last week or so. Uyahamba, uhlangana nalona ophethwe ngebhokisi amadoda awu4, umfanyana omncane owaye umntwana kama wakhe yena yedwa. Uhlangana naye, ufika uthi abavula ibhokisi khona lapha elibambile, uthinta ibhokisi, uthi, "Young man, vuka." Hallelujah. Uyasebenza, usemsebenzini. Nangu uye emaGadara, uhlangana naloya kuMark chapter 5 owaye eyisimungulu. Uma ufunda from verse 1, sorry, wayenamadimoni ehlanye, amadimoni amenza ahlanye. Uhlangana naye, uthi nje engakasho lutho, uma embona nje uthi, "Jesu, ndodana kaNkulunkulu, uhlangene ngani nathi?" Haleluya. Amadimoni ayamazi. Haleluya. Ayalazi igama lakhe. Lithi iBhayibheli, uthi iphuma kuye, uthi, "Be silent." Uliphuma kuye, athi, "Sicela usidedele okugcono singene engulubeni." Lithi iBhayibheli wawanika ipermission, waphila umuntu owayehlanya, waphila umuntu. Nangu uyahamba, uyalapha kuMark chapter 2, uyahamba uvusa lo oparalyzed and the paralytic, uyamvusa, uresponda kwi-faith yabantu, uyavusa, uthi, "Thabatha uhlangana kwabo." Nangu kuJohn chapter 5 from verse 1, uhlangana nalo wayehlezi ngasechibini, owayeshosha, owayelinde ukuthi kunyakaziswe ichibi. Manje inkinga, fanele kusinde umuntu oyedwa kuphela, noma ngabe kunawu-100, fanele uzongena kuqala echibini. Ukubuza ukuthi uma uyishosha angeke ungene, mhlawumbe ungcono nongaboni ngoba angahamba uzongena, ungcono. Nangu uyishosha, uyasho ukuthi, "Yini inkinga yakho? Ufuna ngikwenzeleni?" Uthi njalo uma kunyakaziswa ichibi, ngoba mina ngikwazi. Uthi, "Ufuna ngikwenzeleni?" Uthi, "Hayi, neke." Uthi, "Ufuna ngikwenzeleni?" Hayi ukuthi mina kade ufuna ngikwenzeleni? Hayi, nginenkinga, ngiyakhula, nginesifo, ufuna ngikwenzeleni? Angitholi kusizakala. Hayi, umbuzo umile, ufuna ngikwenzeleni? Wagcina engayitholanga-ke lapha i-answer, wayelokhu ethemeleza lo muntu. Wavele wasuka, bona yilo uyagula lo, usegula nasekhanda. Wavele wathi, "Sukuma uthathe uhlabala kwakho." Haleluya, haleluya! Ngoba uthi ulinde ukunyakaziswa ngechibi, kanti akaboni sekunechibi eliphilayo, yilona eselimphambi kwakhe. Sekumilona ichibi eliphilayo, akusadingeke chibi lamanzi, kodwa sekumilona ichibi eliphilayo. Sekufika umnikazi wendaba. Leliya chibi beliyishedo, leliya chibi beliyisibonelo ukuthi kunechibi elizayo. Nangu lapha efika kuJohn chapter 11, efica kuthiwa umngani wakhe uLazarus ufile. Uqala utshelwa eselele lapha ekhona nabafundi bakhe. Utshela abafundi ukuthi asahambe siyovusa uLazarus, ulele. Bathi abafundi, ayisibhizi la, sesingaze siye kwelinye izwe. Uzovuka nje uma eseqedile ukukhathala. Lithi iBhayibheli babenga-understand ukuthi uqonda ukuthini. Uma efika, ufika kuthiwa usefile, useney'nsuku eziwu-4 eshonile, usengcwatshiwe, useyanuka. Lufika ukufika kuMartha, uthi, "Hayi, uphi uLazaro?" Bathi, "Master, ukube bewukhona." Bathi, "Ukube bewukhona, umfowethu bengekafe." Uthi uJesu, "Hayi, namanje usengavuka." Uthi, "Yebo Nkosi, ngiyazi ukuthi nge-resurrection day uyovuka." Uthi uJesu, "I am, I am, I am the resurrection." Usalinde usuku wena, I am the resurrection. Kusho ngoba sekufike mina nje, seyakufikile ukuvuswa. Uthi lokho kufa kwakhe akusikona ukufa, kodwa kuwukuthi indodana yomuntu kuphakanyiswe. Lifika iBhayibheli lithi, uthi, "Lazarus, vuka." Lithi wayefile insuku ezine nobusuku obune, wavuka. Wamthola ukuthi uboshiwe, ugqoka iy'ngubo zokufa. Wathi abamgumule lezi ngubo zokufa. Ungathi ususindisiwe uloku uhamba ney'ngubo zokufa. Let's strip off lezo y'ngubo zokufa. Haleluya! Unamandla, bazalwane, unamandla. This woman was bound for 18 years but was set free. The young boy was, asitshela uneminyaka emingaki, but was bound from birth, sukela wazalwa, but was set free. OPeter noJohn basukumisa oyisishosha elithi iBhayibheli lokwazalwa. He was 38 years, for 38 years since birth, kodwa besebenzisa igama likaJesu. Bathi, "Isiliva negolide sinalo, asinalo, kodwa sinalo sithi ngegama likaJesu sukuma." Ayi Nkosi yami, unamandla bazalwane, unamandla. Uvula amehlo ey'mpumputhe, haleluya! Uvula amadlebe abangezwa, uvula imilomo ey'mungulu, usukumisa iy'shosha, uvusa abafile. Unamandla. Kodwa manje he has multiplied himself in us. Hallelujah. He is no longer here. He's seated at the right hand of the Father. But ugcobe thina, uthembe thina. Yingakho kuJohn 14 verse 12 ethi, "Ngiyakubaba," athi, "Yonke imisebenzi ebengiyenza nangaphezu kwalena niyakuyenza, because I'm going to the Father." Umbuzo uthi, siyakholwa yini? Siyakholwa yini? Siyakholwa yini, bazalwane? Siyakholwa yini? Siyakholwa yini? Asemmele uNkulunkulu, bazalwane. Lo mbono of forcefully advancing the kingdom awuphile kithi, bazalwane. Lo mbono of preaching radical faith and demonstrating the raw power of God awuphile kithi, bazalwane. Hallelujah. Otherwise, uma ngabe singahlezi embonweni, we are running without a message. Hallelujah. Njengoba sifundisa izolo kwi-graduation, sithi ungagijimi umlayezo ungenawo. Uma ngabe sishiya ivision ngemuva, sigijime, sigijima singenamlayezo, asinayindaba esiyozisho, asinazinto esiyozenzela uNkulunkulu. Yingakho kufanele ukuthi umbono awuphile kithi, umbono awuphile kithi. Asibe pregnant siuze siwuzale umbono. Umbono awuphile kuma-intercessors. Athi mayekhuleka kuvele kuphume umbono. Umbono awuphile kuma-ushers, athi asharisha, asharisa ngombono. Umbono awuphile kwi-worship team, ithi ihlabelela, ihlabelela ngombono. Umbono awuphile kwabashumayelayo, bantu babeshumayela uphume kubo umbono, awuphume ebandleni lonke, kuvele umbono, because amandla asembonweni. Haleluya! Amandla asembonweni. Haleluya! We are forcefully advancing the kingdom. We'll face oppositions. But we dare not shift the focus. When people want to shift your focus, they will accuse you, they will insult you. But you must not shift the focus. They will say many things. They will say lapha esontweni lenu nibuya kuphi kuphi, nisebenzisa amandla obumnyama. Don't even answer. Thula njengoJesu wathula njengemvu iyesandleni sabakhulu. Ungadefendi, ungadefendeli ibandla lakho. Vele uthule. Uvele uthi, "Nkosi, bathethelele, abakwazi abakwenzayo." Uqhubeke nombono wena. Iba njengoNehemiya wathi siyasebenza. Okwathi noma bembiza bethi asizoxoxa, wathi asikwazi ukuxoxa. Wathi akunazi isikhathi sokuxoxa, siyasebenza. Wathi akunazi isikhathi sama-meeting, siyasebenza. Ah, Jesu. Haleluya. Ngezwa omunye umfundisi ethi uma ufica bene-meeting, uthi abaye baze babambe i-meeting ngisho emaWimpy nakuma-Nando's nasema-ofisi abo, bebambe i-meeting ngesonto engekho umfundisi, bebambe i-meeting lapha, ngabe bayi-church board, ngabe bayini. Uthi ayasayiboni kahle lento eyenzeka esontweni. Uthi uyafika, uthi uma ungena nje ufika uthi, "Hawu, ubani obiza umhlangano? Why ngamenyanga?" Kuthiwa, "Hhayi, umama usibanibani." Uzobabona bonke bephuma ka-one. Haleluya, ngoba into kaNkulunkulu iyalwiswa. Yingakho ngisho nakwi-church board kufuneka abantu badliwe umbono, because nina esenikhethele kuma-church board, uma ningadliwa umbono, niyoqala nivula ama-meeting, hayi, asaboni kahle, asaboni kwenzakala. It's because umbono awudlile. Wait until umbono uzugcwala. That is why the Bible says, "Write the vision and make it plain," ukuze ngisho nogijimayo oshaya imarathon ayibone ukuthi forcefully advancing the kingdom. Kungadingi ukucaca ukuthi uyabona, kuyabonakala. Asime ngenyawo.